So I didn't get go to the fight. All right, let's fully buff up. So that didn't go well. Alright, so we're gonna use magic and then. Alright, put that away.
da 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 a lot of souls. Alright, so now that Darky the Mature has been defeated, we now have the Spears.